Sara Nyarangi Ontita ase oroboti rw'ase enchera y'oboikeranu oroboti rwareganigwa na Mildred Momanyi gotigana noroboti rw'bono aba MCA korwa ase ekaunti ya Kisii rituko ria rero nigo baetie esupplementary budget gose chibesa chiria chirachi gotumeka ase ekaunti ase okonyara goikerania amagenderero omoroberi oyio bakokorekana ase ebunge y'ekaunti ya Kisii ase obagokorawa Nomo MCA bwe ward ya Monyerero Peter Otachi, oyo boigo orenge omonyakerobo ase omoyega bwe rituko riare nonya nabo gati aba MCA nigo baganie nyagetari enene ya Kisii Teaching and Referral Hospital echikoba inse yeserekari enene tebasa koba inse yeserekari ye county Omoriki oito Ndemo Stephen nigo aikerana ase ensemo eyio na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Inse y'oborai bwaye omonogeri bw'ebunge ya Kisii Philip Nyanumba, nigo aba MCA basanga chinkwana igoro y'oroboti bene bw'ekamati y'ebudget y'ecounty, orwo rwasomwa n'omonyakerogo bw'ekamati eywo, omo MCA omonyerero Peter Otachi. On behalf of the budget committee and appropriation where you even saw members signed and I can tell you clearly when we were in Kisumu All these members say we don't need that chairman. Goetera oroboti orwo nigo ekamati yasange ebirengererio na amagania amange gati yabo, okobwatokwa kwenyagetari ya KTRH gochia ase eserekari enene eria eserekari ye county erigererie chinyagetari chie chisub-county chia level 4 amo na kwegerera amagenderero gochia ase chiwodi chionsi emerongo ene na isano. We don't want. But you see, that is why, can I remind you honorable members? Ebiikaro bia rero nigo biaba ase egeka gietaneti chinsa isano ase omoerio oye, aba MCA baetie supplementary budget ya Kisii, eyio bono erabekwe obosio bw'omogavana Simba Arati. As men are of the same opinion say aye, as men are of the contrary opinion say nay, the aye have it. Naende ntwe introduce egento ekorwa ng'a ebursary, so eke geka call for ogokora esupplementary budget. Igo twaete eboira iga aria ase efloor of the house, naende njaete kera omonto nayeti, igo totagete gochia gochaka egasi, erinde abanto baito bakonyeke. Buna amang'ana aya ebursary na egento kerakonye abanto baito. Ntwabegete chibesa chinyinge ase echiro ya Suneka, about 18 million. Echiro ya Suneka ere enene mono ase ecounty yaito. Tukabeka another 10 million ase echiro ya Mutuntu, 10 million Keumbu, na echiro chinde buna Kionyo market, 4 million. Igo ntwaetie bursary ye chimilioni isato, chimilioni echi isato totaete koa kera omonto at least 5000 toa abanto 600 ase kera eward, erinde tokonye abanto baria batari kwenyara. We have worked tirelessly korora ng'a ebinto biria bitakeire koba ase supplementary budget biabekirwe oo naende mbieta, igo we are very happy ng'a as we start from now onwards, totagete gosaba ng'a omogabana oito assent ebill eye, ekero yabeire into law, I think now execution echake. Bono tokoboria omogabana oito immediately ebudget eye akoye aye sign, supplementary aye sign, na execution of development projects echake immediately. Gati y'amagani y'aba MCA nekegancha gi'ecounty kweneki aba MCA bonsi mbabwate chiabisi bene chie chiward ase batugutera isiko ebirengererio biokoagachwa kwa amagacho amayia y'ebunge y'ecounty ya Kisii. I think ekero twarigererie twanyora most honourable members mbabwati ase bago operate korwa. Tokarora ase chibesa echi chikobekwa ase ase assembly korosia assembly, I think mbuya chirakore egasi ya aba MCA kwanza chiofisi chiabo, nabarobwo banyore ase bago operate korwa. Naki yabete tokaba guided na wisdom yaito buna ebudget committee, tokarusia chibesa chiare koagacha echambers, tokarachibeka chiragacha chiofisi chiria chitakeire. Ofisi ye chambers tobwate nengiya ere nabo tokonya koyetumeka going forward tomanye gocha korora ng'a naki togocha koyiagacha. Magega ya aba MCA gokora ebikaro bia rero, nigo baragenderere nerusa yabo goika chitariki ikomi na inye omotienyi o kabere omwaka oyo, ase baratware ebikaro bikobwatia. 14 February 2023 at 2:30 pm. Koripoteria Ndizi TV korwa ase amagacho amanene a Kisii County Assembly, erieta riane Ndemo Stephen. Ndemo Stephen.